batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Báiyain, tura gori hotá hoito mone hoór. Rohingya hísabe hálot dekíle dilor mazé beci ocánti lage, beci gairot lage. Yíanolla bóli kissú hotá hoito mone hoór báiyain. Onora dekór fúnor, Rohingyar nofá edde Rohingyar luksán, Rohingya koumor laf edde luksán, onora kissú yá dekóra. Yá Bangladece Mog bagilloi dil goríbolla, Mog bagilloi dustiyana goríbolla bóli bútore bútore toiyar ói giyói. Kiyólla Mog bagi Arkanor de asé, dohól gorí felaiyé tin barat gorí dui barat foijjonto. Itará uggúa hókumot boni zaiboi. Itarár loi de asé dustiyana gorá foribó. E kiyal ri? Cúde Bangladec no, aró oinno oinno dec ókkol ó asé endilla. Mog bagilloi de asé dustiyana goríbolla. Toh aziya ítarar loi Mog bagilloi dustiyana gorér kiyólla? Añára Rohingya de Arkanor bacinda. Mog bagi de asé tura húra Arkanor bacinda. Añárar hone Rohingyare thair no ítara Mog bagi ókkol. Añára óilde hás Rohingya furana thair ókkol. Mog te ín de asé Nepalottú, Sri Lankattú, Bandarbonottú, Rangamatittú, Indiattú aiccé de faltu Mog ókkol. Toh aijja tarár loi engiri dil goríbolla, dustiyana goríbolla toiyar ói zargói. Yián hoibolla saidde báiyain. Aziya zudi cá añára Rohingya koum jenosaid háiye, duniyai uore zedún lidar kualar, zedún naki Rohingyar neta kualar, ar zedún naki Rohingya koum 80, 90, 80, 8 lak, 80 házar, 8 lak, 70 lak Rohingya koum, ín beggún zodi ek hotár uore, ek amole, ek niyote, ekkán zodi cé ehónor mazé de asé, beggúnor de asé ettefak ói zodi aziya Arkanor mazé zodi cé ei Mogor dhoilla zodi cé añára zodi pawarful boniyóre zodi cé añára de zodi Arkanore zodi cé town ókkol dohól gorí faittám, Mogottú zen hono aijja helikoptar nai, bom nai, helikoptar nai, plane nai, terang gari nai. Añárattún endilla nai diri. Ítara faijje, añára kiyá no faittám? Hámaka faittám. Aijja Bangladece hoódde añárar loi de dustiyana goríbolla toiyar ói zaitoi. Bangladece hoódde dustiyana goríbolla, añárar loi dil goríbolla toiyar ói zaitoi. Cinayo toiyar ói zaitoi. Aró oinno oinno mulluk de asé, hoódde añárálla Rohingya koumolla de asé dil goríbolla toiyar ói zaitoi. Te añára no fari ki, añárálla no, añárare ya luksán ká goittó sar. Añárar lidar ká dóri felaitó sar. Añárar de asé, añárar ARSA army jeneral ká dóri felaitó sar. Kiyólla? Ó añára gollot uán goijjí de uá, koume de asé, ehónor mazé beggún ettefak óiyore, ham yián no gorí de, gorá foittó de yián no gorí de, étolla añára de asé, añárar de asé, ya, zok de dil goríbo, añárar loi ki gorí, keéngori dil goríbo, añára te honókkán kuná udda dohól gorí no fari. Faittám de añára beggúne ettefak táitam bóli beggúne, ettefak táire goittám bóli faittám. Beggúne añárar loi dhil goittó. Tiyá añára de asé, ki goré aró? Añára eddúr zai no fari dé. Aijja Bangladecót de asé añárar armir mejoror de asé bon goittó no báfer. Mog bagiyó de asé hotá hoitó no báfer. Hé? E añárar bútore hodún báiras asé dé. Munafek ókkol asé, ítara de asé Mog bagir sáñti, Mog bagir fúañti fúañti folanare ICC tulo. Abu Ammarore de asé ICC mazé tulo. Hé? Ende endilla hoór. Ar de asé Bangladecór Muhammad Yunus, Antonio Guterres, ítara aiccé dé, ítara aiccé dé yían beggúne dekíyore kúci óiye. Tarár moksúd ki, tará ail dé kiyólla, tará gorí zaibou dé ki, añára Rohingya koumoré honnán goríbou dé. Hákikot murot báfi saiyóre tará suallan gorí faijjé né? Nógoré. Tarár moksúd de ki Mog bagir loi dhil gorí, Mog bagir loi de asé hotábattára hoiyóre Rohingya koum inore Mog bagire gosái do. Ehónor ottór mazé Mog bagiye de asé Rohingyar nam dóille guli dibo hoór, Rohingyar nam dóille zobordosto cásti gorí loibo buli hoór. Eén zagar uore Rohingya koumoré Mog bagire doonnan yían fagalami no né? Ekkán. Ar ekkán dige ehón Mog bagiye yaloti rastat sáf gorí zar. Honnán? Rohingya koumoré ziyólhanat golaiyóre bañdí rakíbolla buli agor zodi se Mog bagir loi dhil gorí, Mog bagir loi razir bate zodi se Muhammad Yunuse rifujire zodi se Mog bagire gosái de, Mog bagi yaloti rasta tuwa rakér, yaloti rasta sáf gorí rakér. Báiyain, honnán? Tuáñra fúniba, eçé hoódde fúni, intarviur mazé hoódde. Kemor mazé ze manúiccún asé, ítara de ezzone ezzone kún goríya, ezzone ezzone maroiya, ezzone ezzone kotol goríya. Ítara zodi se eçé Arkanot gólileyo, ítarar de asé añáráttu zobordosto ehónor mazé sókto gorí de asé ítarare bon gorí raká foribó. Kemot golai raká foribó. Ítarare neelte bólte no diya foribó. Ítarare de asé zendilla gorí mozbut gorí bañdí raká foribó, bañdí raká foribó. Endilla goríbolla ehónor mazé hotá yían intarviur mazé hoór thaim nai, tuáñra fúniba. Yaloti ziyólhanat golaibálla, maribálla, dóribolla, fúrai felaibálla, rasta yaloti sáf gorí zar, báiyain. Etolla hoiddé, añárar koumottú ehónor mazé ahól, giyan, buddí kissú nai, hárai felaiyé beggúne. Munafekor dol uggúa beci luksán gorí felaiyé koumoré. Aññí neta, aññí neta, aññí lidar hoói hoói de asé. Mog bagir loi firi firi koumoré céc gorí felaiyé báiyain, ar honó óibo, ar uzu óibar rasta nai. Yá ehón Bangla TV ttu, Bangla sorkaror hóborottú, e añárar de asé lidar kualar de ine zendilla Abu Ammaror muhálef hoór, endilla endilla boyan der, foisá diyére boyan diya abar. Foisá diyére hóbor hoó abar. Abu Ammare eén goijjé, Abu Ammare endilla goijjé, Abu Ammare edún manúic maijjé, eén goijjé, oón goijjé, 2016-17 mazé endilla goijjé, iín beggín Abu Ammaror uore hosúri fore fán gorí gorí hoó bad di hone, ó dada, añárar bútore koume lidar kualar dine. Báiyain, e surotor uore añára uzu óibar rasta asé né? Ó agor lóti ehónor mazé 2016-17 lóti hoói aiyédde hotá, yían arekbaró hoóa foredde. Honnán? Añárar maa boin hári félaiye, añárar maa boinore zena gorí mari félaiye, añárar dec hári loi félaiye, añárar gór fúrai di félaiye, añárar guragari masum baiccá ókkolore de asé oinor mela di fúrai di félaiye. Añárattú ar ki saá foredde? Zan añárar gano notók. Ruza bade kurul kurul manúic ókkol, házar házar, lak lak manúic ókkol Arkanot góli gussá hoón bade, Mog Bormar, Mogor gussá hoón bade eçé honó rasta nái. Mogor gussá hoón bade eçé honó rasta nái. Hodún neta ókkole ze plan gorér, Mog bagire zodi koum inore, Rohingya koumore gosái di felaile, Mog bagi ki goríbo? Ítara uáicca tákile agottú koum inore bañdí felaibo. Bañdí bañdí ehónor mazé kemot golai, sokto gorí de asé, mozbut gorí tara de asé, fara diyére ehónor mazé koum inore neilto goilto nodibo, eddur mazé mari felaibo. Ki yián goríba? Ki yián goríba? Naki de asé, añár baf mori giyé, baf mari félaiye, maa mari félaiye, añárar mari félaiye, añárar zerbuan mari félaiye, añárar maa boinore zena goijjé, añárar zaga hári loi félaiye, doulot hári loi félaiye, añárar zobin hári loi félaiye, añára kiyólla duniyat táitam buli hoóir beggúne. Ehónor mazé Arkan góli hátiyar, fañs hátiyar bañdí, ARSAr fúañti miliyóre Mogor gusso zeté din rañdí rañdí hái no faro, keñsa keñsa gusso zeté din hái no faro, ete din tuáñra Allar kosom hoódde tuáñra hók no faiba, koumor nam no táibo, koumor nam nicán no táibo. Buijjó né? Tuáñra zodi se gairot gorí lak lak manúic zodi fous boni, Mogorore zodi de ziyata ziyata gusso no hoó de óite gele, tuáñrar nam nicán duniyar uore no táibo, tuáñrar Rohingya koumor nam nicán no táibo, tuáñrar zobin no faiba, tuáñrar doulot no faiba, tuáñrar gór to zai no fariba, tuáñrar ehónor mazé asé zaga zobin kissú no faiba, hók no faiba. Tuáñrar te durur mazé nam nicán fúñsi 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 mori zaa foribo, fote gaçe doriyar mazé. Buijjó né? Yá ehón thaim aiyé de, ehón thaim aiccé de, ami beiya. Ar de asé nizor zanor zat sai no fariba. Nizor foranor zat sai no fariba. Fura di mari félaiye de, zolgai di mari félaiye, guli mari mari félaiye de, zena gorí mari félaiye de, añárar maa bon, maa, bái bon ókkol, ítara mari félaiye, mori zaigói, zan di félaiye, ehón añára kiyólla zan táitam buli hoi góli. Mogor gussoré hálal goró. Mogor gussoré ziya keñsa keñsa hoó. Duniyai deké fán, Moge deké fán. Tóile tuáñrar zobin faiba, ar no óile zobin faibar honó ekkán surot nái. Zobin bade tuáñrar namman uddá no faiba. Namman uddá honó mazé Rohingya hoó de nam dóille Arkanor mazé Mog bagiye guli dibo hoiye. Buijjó né? Emte buzó goi, gairot hondilla gairot gorá foribó de yián onora bábi sinti saiyóre goró goi. Ar asé zedún niki lidar kualar, umbrella kualar, folana kualar, iín ódde Mog, iín ódde Mog, iín ódde Mog. Iínor gussó de Mogor fúañti keñsa keñsa hái faille, to tuáñra Rohingya koum basi tái fariba duniyar uore, tar noóile basi tái no fariba. Tolla hoiddé re bái. Yiánolla buli hoiddé re. Añárar koume yá hodúne ki leká leké só. Uttí keme keme maa boin dua goitte goitte mori zargói. Rastar neile hañdi hañdi guzore hañdir házar házar lak lak manúic ókkol. Kiyólla ítara buijjé de yián, Abu Ammarore bon gorór mani, fizarat golon mani, fura koumore fizarar bútore golai felon. Yián buzídde etolla beggúne hañder hañder. Fura koume asé, Allattú dua mager. Abu Ammaroré rahái gorí dibálla. Te éçe bútore abar munafek hodúne leká gorédde, lekédde hondila gorí gorí soógoi enakka tuáñra. Duwa sairgua maincé hoóde Abu Ammarolla hañdedde, Abu Ammar hoóde giya zalem, edin odin manúic maijjé, eén goijjé, oón goijjé, misá elzam lagai lagai de asé lekédde. Edde ezen anik manúic bóle hañdedde bóle, edde ezen anik manúic bóle Abu Ammarolla dua gorédde. Ówa manúic hoóde dua gorédde. Eén hoó hoói lekér. Báiyain, hodúne. Hodúne endila hoó hoói lekér. Fura koumoré fizarat golai félai de andaze ítarattú. Ítara bicí kúci. Fizarat golairé sokto gorí tala maribálla, sokto gorí bon goríbálla bóli ami endila ham, ítara ham ín gorédde. Fura koumoré céc gorí félok, nam nicán no tában gorí félok. Ítarar ham óilde yían, moksúd óilde yían. Abu Ammarolla hoóde hoçé dua gorédde asé dé, hoçé hañdedde asé dé. Abu Ammar hoóde íba hoóde endila endila, edún edún manúic maijjé, eén goijjé, oón goijjé. E misá hotá hoó hoói leká fottor gorédde báiyain. Munafekor dol ókkole. Etolla hoóidde añára Ruáingga koumoré, Ruáingga koum loi no faribó né Arkannan? Eén munafek ókkolla, naforman ókkolla. Eén Bangladecóttu ham gorón accíl de yían. Bangladec, Arkanor mazé honó girós nái. Bormáyo giyói, Mok iín honó Arkanor Mok noó iín. Bandurbonor, Indiyar, Sri Lankar, Nepalor Mok ókkol aái aiyóre hátiyar dóri Arkanor mazé dhahati gorédde, girós kualat. Iínoré Bangladecóttu BDR loi, armi loi góliyóre mari Bangladecór dohólot loi aiyór accíl. Ruáinggaye no faribó. Ruáinggar bútore de asé zargua ókkol asé, báiras ókkol bicí. Hók ham goittó no de. No de. Etolla zalem Mok, faltu Mok ókkol ekka faitó, hókumot goittó. Bangladece gorók, Bangladece goillé yían bout lakó gunná bála óibo, Ruáinggalla bóli. Ar edin tatta bacon, matta bacon gorá no foribó. Bangladece zodi dohól gorí félai faillé, Ruáingga zar zar bire zar zar górot zete zete zaibói. Zagói bóli hoówa dó no foribó. Bangladec banai félai bóli hoó beggúne. Inus, Muhammod Inus báiyoré hoó beggúne, cúaris goró. Bangladec banai félai bólla beggúne yían hoó. Bangladec banai félai faillé Ruáingga bout cánti faibó. Zalem Mogóttu basi táibo. Gulamittú basi táibo. Gulami gorá faillé Musolmanor gulami goijjum, Mogór agura bunda Mogór gulami no goijjum, faltu Mogór gulami no goijjum. Bangladecor mazé Ruáinggar nam fúnile de ítare guli dibo hoódde zagar mazé. Lak 2 lak, 10-12 lak Ruáingga. Honó girós nái, Arkanor mazé honó hókumot nái. Éçe de asé golai dibálla bóli fikír gorédde yían bicí fagolami gorér no né. Muhammod Inus bái tará bicí fagolami gorér no né. Ar Ruáinggar fuain nizor koumoré, nizor maaré háitte, nizor bóinoré háitte, nizor báiyoré háitte, nizor báiyoré guli giyé, gura gura mazor maiccá onjali diyé, fura diyé. Iínolla bóli bodola loibálla, nizor hók loibálla, nizor zobin loibálla bóli hodún difai gorédde hodún hók Ruáinggar fuain. Iínoré Bangladece bon goróm. Bon goijjé de yíano ekká faglami. Iín beggín faglami gorédde Bangladece honó. Iín gorí honó Ruáingga cánti faibo de no. Theliyóre Bangladece Ruáingga Arkanot gólai dile hoçé zedde, haré zedde. Dhahait Mogoré, eçé Ruáingga cánti faibo? Fottí din kotol goríbo, fottí din guli di di maribó zuan zuan manúic asé. Fottí de maa boinoré zena gorí gorí mari félaiye. Kemor mazé bon gorí rakíyore. Rohingyar nam uddá dóittún, Rohingyar nam dóille guli dibo hoódde eçé. Edún lak, dui sair 10 lak, 12 lak Rohingya eçé gólai dibálla. Fagolami no né? Eçé hókumot asé, eçé sorkar asé, Arkanot. Hodún faltu dhahait mok ókkol asé. Inor uore Rohingyar gosái dito. Etolla hoódde hók ham yián goró ya. Honó bisar nái, honó insaf nái. Folostinor hás ehónor mazé zaga, Folostinor hók Israil ókkole mari mari hári loi félaidde honó bisar asé né? Yián de honó Mog Bormar hók, Mogor hók no, Bormar hók no, yián Rohingyar hók. Yián Bangladecor hók. Bangladece barbar, barbar, barbar rifuzi ókkole Rohingya inore zalar, Bangladecor zalani. Bangladecor de asé matá gama fore barbar. Mouka ibár mazé mariyóre de asé Bangladec banai félo. Eçé Rohingya zonalore bon gorá no foribó. Rohingyare tottobacon gorá no foribó. Rohingyar difayi ba yián hátiyar wala zedún asé beggúnore kuñsa asa loi army BDR ot dá goli ekkena faltu mok inore mariyóre Arkanán dohól gorí félo, Bangladec banai félo. Bangladec ekkán, Arkan de asé ekkán Bormat, oddók Bormat, oddók Arkanot. Bormar gán de asé, ode, Arkanor gán, Bormar gán Bangladecot banai félo, Bangladecot dohól gorí félo. Yián bála óibo de, yián huá foredde, yián gorá foredde báiyain. Eçé añárar koume, añárar koumore koume uzu óito no dibo, koumore koume de asé nitti marat táibo, misá táibo, elzam diyat táibo, fathafati gorat táibo. Arkan de asé Mogor átot zaiboi, Moge hókumot goríbo. Mok de asé gom Mok no, faltu Mok. Bidecitta faltu Mok ókkole dhaheti goríbo de, hókumot goríbo de no, dhaheti goríbo de, zulum goríbo de. Buijjó né? Rohingyar nam dóille de guli diba hoódde, eçé bóle Rohingya 2 lak foijjonto Rohingya gólai didde. 10 lak, 12 lak Rohingya bóle eçé gólai didde. Honó hókumot nái. Borma hókumot táito uggúa hotá aiccé. Bormaye de asé aháma keén loi gorí loi zaito. Ziyán gorá foribó yían goríyore. Honó hókumot nái Arkanor mazé. Gorá foribó de yían no gorér. Hodin faglami gorér Bangladecot, Bangladecor hókumote. Hedayot. Allah taala taráre buzónor maadda deban. Beggúne dua gorón só báiyain, onora buzí faijjó bóli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.